Servus Britannus. Davus est vir Britannus, qui in oppido cum uxore et libere suis in parva et paupere domo habitat. Dum in campo est, cum ovibus et cane suo, procolaudit uxorem et liberos clamantes, accurrit et vidit milites romanos in suam familiam impetum facientes, Equis in hortum intrantes, hastis uxorem pulsantes, filiosque verberantes, claman se in eos ja, qui tamen tameneum paculis et hastis verberant? At term cadit davus, nihiliam videt cuculis, caput corpus membrum ne dolent octavum nihil sententiae milites in equum imponunt et ad oppidum portant inde sine uxore sine liberis quos non iam videbit per totam vitam nave ad portum ostiense vehetur ubi eo mercatore su servum divici domino romano vendent post paucos dies navis ad portum per penit. Davus cum ali servis descendent et ad forum ducetur, ubi tabulae in colle ponetur, in qua magnis litteris latinis scriptum erit eum Britannum et fortem esse. Tende prope nudus ascendet in altum locum in medio foro situm, et mercator apud eum stans magna voce clamare incipiet. Emitte hunc servum fortissimum qui ex Britannia hoc ad nos vectus est. Aspicite eius membra, aspicite umeros paracchea crura, ubi invenietis virum fortiorem. Virtives aderit, qui cum mercatorem tale clamantem audiet, eum adibit et rogabit, quanti constat hic servus Britannus. Mercator respondebit eum quinque millibus numorum constare. Vir pecuniosus pecunia mercatori dabit et davum secum ducet ad villam suam. Davus primum per territus erit. Quid fiat te me nunc, cogit quid faciet hic vir, qui meus dominus nunc est. Si tamen bonum, Dominum habebit, minus male vivet. Non enim omnes domini Romani tam severi sunt. Ali servos suo saepe verberare solent, deque eis multum dormire aut esse licet. Ali vero servos quoque homines esse putant, et probe amicos eos habent.